Rov qab ib caw caw thiab. Swb lawm ob yawg. Lawv coj kug no li lauj. Yawg Vaj nws sawv nws dhia. Nce ntoo qhov twg? Ob tug me tov tsav. Tsis lub meej koj ntag. Kwv los kwv los koj ntag. Tsis yog nyuj muaj kub los nrau tau ntev kawg. Laub ceev tiag tiag. Laub ceev tiag tiag. Li koj ntag. Yog. Kam tais kiag lawm, tsis kam swb kiag lawm. Yog niag dub tshav, dub tshav no na. Yog dub tshav lawm. Tus kuj tshauj toj ntag lauj. Qhov ntsis los ntshav tag. Saib nej twg yuav dhia na, zaum no na. Saib nej twg yuav dhia na. Tsis cov pas koj nyiaj peb mus los peb tsis tsis dawm koj tag. Niam dab tes heev niam dub na. Cov dab tsis kheej. Pem swb los na. Ces nws mam ua nws lub maib tuaj, nws mam siv nws lub laub ceev ceev. Mas rov ua tuaj los. Nej nyias tau nyias tso tus pem toj xwb mas. Yog los. Rov qab ib ncaws ncaws thiab. Muaj zog ncaws kawg. Tsis muaj kub, tsis muaj kub ka lam ncaws thiab. Muaj kub los siv tau thiab, ncaws ncaws thiab. Yog niag dub no koj tsis muaj kub kiag nws yeej siv dag zog kiag ne. Pem no zaj raug me yom. Tab nws twb muaj nws siv nws ntawd ko no tseem raug me ne, nws nrad yeej tsis raug kiag. Tsis raug nws pem kiag. Ua kub tiv kiag xwb. Ua yau, ua swb lawm, ua yau. Ntev tiag kus no li lauj. Ua cas ua lauj. Tau nws saib nws. Khuv doog me no. Ntas zog heev lawm tus no na. Yog vaj nws sawv nws dhia.